Алтай аймағындағы Аршанар ауылындағы емнек тұрғызында сидік шықтас ондайларына кірпірған шонға көрілген үкі палата тоғыншы. Ол 2005 жылды азылған. Алтай аймағындағы шалғыз шықтап жатқан ағы ұжалар мұнды бір жыл болып алшалар. Үдік шұрт жоқ кізілерге қысқы соғықтарына тобырып аларға ұңдай берілші. Бүнгі күнді мұнда 4 алдын келген ұлық шастығылар бар. Ол санды Смирновкадан екінші группының кенегі Борис Баргаяков. Ол перемнен әргі шылсай кел барыпызша. Песіл мұнды ұнғады, пысынғады, пынемеге басы, для подтверждения группы инвалидности. А пске по практически по нема курс лечения нема иштырек, фибрга вргун. Ну, шлазы им, да, ну, писил сейчас парим, а где и мы все даже, ну, ходи, по емнеры, ну, ходи, жёг твёрга. Меня пузом, ходи, емнер керек, он доправил вордом, пыр. Борис Баргаяков пас шыр полбенча. Тоғын жылар аны шақсы емнеп жатқаныне, пазы көршетқаныне, олтың шөпсінші. Ағыры қызлерінің тоғыз ойлан емес. Шаршандағы емнек тұрызының тоғын жылары, болғанын ала алынжа қайық саларға күстіншелер. Сидік оңдайға кірпірған ұлысқа қабыс жатқан үшін, Алтай аймандағы шынға қабыс жанкін, оларына ешткін шылын арлыстық пішкінің танықтан. 2015 жылды орындағы емжелерінің қабазинің сидік оңдайдағы 10 аға ұжаны республикадағы ветеранар тұрызындар керіп алғанар. Шылының нода тұзынды бінді кізілер жүлбенжі. Бұстың социальный палатады пес кізі амшатша. Пір кізі бұстың пациентедан келген, ол тоже уже піршіл шатпаремінді. Аның бабушка шача тоже подсинеді, но ол тоже уже шарымшыл шатпари болырмынды. Қызы келіп проведать полшаны. А мынды мына бұл соқтарды тоже социальный неблагополучный пациенттер парлар олырмынды шатшалар. Шықтыстың сидік оңдайларында пұлпырған кізілерге көрілген палаталар Алтай айманды Аршан алдылы бар. Ағы ұжылар пұс алынжа ерелінмен қазны тоғын жыларының Сибір қайына бес паршалар. Шықшу қалған кізілер тізін қысқыны епте тобырып алшалар.